warahmatullahi wabarakatuh. Pangnin ko ko Allah subhanahu wa ta'ala mamina mambo iyan o langon a gomsan i sa giyangkaya dowa ranaw. Sa di ko mambo manga ididi ami na ipopormat ami a isa giyangkanan a manga torogan ami a paganay ron so sige ya pemberonay a aya mala na Sumarabong Group. Na sii man a nanggolo sa iliyan a gombaran na ago iya kalilintad na so sobangan o alongan na mararangkom a siran on na aya kon a mala na giyoto a pipona sa Alayats. Sa sii ami pn a ippopormat na ogaid na sii ami a ipilalilangon. Sa giyoto a da salakaw ko pagari akn a si Kadi Jabal Nur. A so kalilay ami ron sa ingd a ranaw a da salakaw ko Dato Mangoda Simbal. Na aya mala na giyoto kon a overall champion a president o langolangon a presidente ki sa angkaya online a da salakaw ko aya miyamdato sa pilintangan. Na go tatarintang a matay a presidente sa iliyan a gombaran na manananggolo ki Inspector Kim Ambor a presidente sa Marakong na taman a piraw na ako presidente sa Kalilintad Group. Na aya kon a mala na giyoto a paondiriyan a aya dn a so sa linding i dalawa dato di saringoan. A si Kuya Kadi Rasul na giyoto a laki akn a so Mangoda Pagiroy na kasama-sama niyo a langon-langon a manga laki ami a pinapagari ami. Na aya mala na so presidente ko sige ko koronay a da salakaw ki mekanize a sisolotan sa giyoto. Ay, wassalam. Na taman a sa kadadaya i ba iling a sa amay. na modor ko walay dagoray na da o ba iling na sema. Isa o bapakaoni dn da salinding.